Кофе әкеп беріш маған. Әкеп кофе әкеп беріш маған. Аха! Мынау, аха! Ой, мына қанты жоқ қой, мә. Қой бе. Жүріс кем? Түкілдес тұрады. Италияда да отыр бір шегіртке, Италияда да отыр бір козел провокатор. Бә, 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 еріңдер менің соңымнан, бә, бә, менің соңымнан еріңдер, бә, бә, бә. Аха, енді бұл азаматтар...